Каждый нунал ми таӵе сюрес вылтӥ ветлӥськом, сэре трасса вылэ мынӥськом, кык пиналъёсын коляскаен. Нырысь дэриез лёгаса коляскаен, собере трассатӥ, ӝог ортчись машинаос вӧзтӥ. Таӵе кышкыт сюресэз котькуд нунал ортчоно луэ Оксана Стрелкова нылпиоссэ садике вуттон понна. Дэри черкогуртлэн Молдаванка микрорайоназ семьязы кӧня ке ар талэсь азьло улыны лыктӥз. Сюлмысь шумпотӥзы чылкыт омырлы, выль бадӟым юрт пуктӥзы. Сюресъёсты лыдэ ӧз басьтэ, оскизы, тупатозы. Сюресъёсмы ӧвӧл, тротуаръёсмы ӧвӧл, ветлӥськом нэд сюресъёс вылтӥ, трасса вылтӥ, отын машинаос ветло, пиналъёсмы милям школае ветло, нырысетӥ классэ мынозы, некытӥ ветлыны. Автобус уг ке дугды, ужан кышкаськом опоздатьтыны, уг ке дугды, уже тыпыр, учкиськод ини, машина лёгалоз-а, уз-а тонэ. Трасса кузя котькуд нунал ужаны ветлэ Ирина Галичанина но. Ӵемысь уж дораз эмъяськонниын пеймытозь ӝегатске. Пеймытэн бертӥськод ке трасса вылтӥ, кышкыт, та тулыс особенно татӥ трасса вылтӥ кышкыт мыныны, татӥ туж дэри ульчаос. Администрациысь кивалтӥсьёс гуртоосын соглаш луо: тротуаръёс Дэриын уг тырмо. Быгатэмзыя выльёссэ вӧлдо, вужъёссэ выльдо. Но Дэри черкогурт арысь аре бадӟыма, адямиос музъем басьто, выль микрорайонъёс пуктӥсько. Соин ик тротуаръёслы уксё муниципал коньдэтын уг тырмы. Ум быгатӥське ваньзэ сразу лэсьтыны. Каллен, каллен, ар сяре всё равно лэсьтом. Улӥсьёсмы но уг жаляло со лэсьтэм тротуаръёсмес, корка строитьтыны кутско, чисто быдто, нокин но уг лэсьты ни выльысь. Обещать-то лэсьтыны, но вот пока обещать-тэмзы номыр но уг лэсьтӥськы. Администрациын ужасьёс вань гуртоослы вазисько: тротуаръёсты утёно. Таяз аре Дэри черкогуртын соосты лэсьтон но выльдон ужъёслы 400 сюрс манет висъямын. Но со туж ӧжыт. Соин ик нырысь выль тротуаръёс трос адямиос ветлон интыосын лэсьтэмын луозы, школа но больница котыре. Лэсьтозы Молдаванкае но, но вуоно арын. Нырысь автомашинаослы сюресъёсты тупатозы, ужъёсты туэ кутскозы ини. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.